Na Yahudi buta saboh ikeue masjid. Yahudi buta nyan tugaih jih dicela-cela Nabi sabe. Ipeugah bak ureuëng peue nyang Muhammad jak peugah droe Nabi, pane na Nabi lawét nyoe. Mangat bayang lôn peugah cerita? Hana. Bèk weueh. Karena Aisyah nyan seorang wanita yang cukup gèt akhlak, punya ilmu yang banyak. Geuseumeubeuet leubeh bak umi seumeubeuet Aisyah. Ureuëng-ureuëng agam, umi ka ureuëng inong dak seumeubeuet. Aisyah nyan ubena sahabat-sahabat Rasulullah nyang agam jak tanyong nyan. Bagaimana kiprah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ayahnya sendiri, Abu Bakar, neujak bak Aisyah, "Ya Aisyah, lôn ayah gata Abu Bakar. Apa yang tidak pernah aku lakukan, apa yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sahabat awai galak that peubuet peue nyang geupeubuet Nabi. Hawa that bak geupeubuet peue nyang geupeubuet Nabi. Sampai sedetil apapun. Sedetil apapun peue nyang keureuja lé Nabi, beugeupeubuet. Geujak tanyong lé Abu Bakar, "Hai Aisyah, lôn ayah gata. Meunurot takalon peue teuma buet nyang geupeubuet lé Nabi, lôn hana lôn peubuet." Peue teuma neupeugah lé Aisyah, "Na ayah, laén peue nyang ka neupeubuet lé Nabi, mandum ka abéh neupeubuet, tapi sipeue nyang hana neupeubuet lé droeneuh, ya ayah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuwoe daripada masjid, geujak cok ruti dua krek, geujak peuab keu Yahudi nyang dikeue masjid nyan nyang teungoh kheun-kheun keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Yahudi buta saboh ikeue masjid. Yahudi buta nyan tugaih jih dicela-cela Nabi sabe. Ipeugah bak ureuëng peue nyang Muhammad jak peugah droe Nabi, pane na Nabi lawét nyoe. Peue nyang Muhammad jipeubohong, jipeudusta, jak kheun-kheun bak peue Muhammad hana turi, hai buta, hana turi. Tapi lé Rasulullah keu ureuëng kheun nyan tieb uroe geujak bi ruti tieb uroe. Sampai ikheun lom ikeue Nabi Muhammad, "I gata nyang paih rasul." Padahai ikeue Nabi Muhammad. "Sidroeneuh nyang paih rasul nyoe. Neubi bu tieb uroe keu lôn. Nyoe jak peugah Muhammad rasul, hana jeuet keu buet, nyan peudusta, peubohong." Sampai meuninggai Rasulullah geubi ruti keu Yahudi nyan. Dua uroe hana soe bi ruti keu Yahudi nyan. Itanyong-tanyong, "Ho sahabat lôn nyang bi-bi ruti keu lôn, pakon dua uroe ka hana troh lé?" Peue ka icok lé Muhammad? Karena beungéh kadang-kadang. Ka kheueh bak watée nyan geuamalkan lé Abu Bakar Siddiq. Geucok ruti dua krek lé Abu Bakar Siddiq, geujak jok nyang keu Yahudi buta nyan. Tapi Abu Bakar han ék geutheun watée ikheun-kheun keu Nabi Muhammad. Uroe geuculok tiga bacut lam babah hai. Nyoe laén ngon ureuëng bi ruti kali nyoe, kon ureuëng baroe nyoe peugah. Nyoe laén bacut uroe nyoe kon ureuëng baroe nyoe. Soe gata? I gata pasti kon sahabat lôn nyang beurokon-beurokon bi ruti nyoe. Neupeugah lé Abu Bakar, han ék geutheun. Teungoh icela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi Muhammad lagée nyan teungoh icela, cukup leumbot bak geubi makanan. Itu ka aneuk droe teuh gara-gara beungéh teuh bacut han tabi woe rumoh. Nyan aneuk teuh nyang tapeulahé beurokon, kadang-kadang nyang tajaga beurokon, biôk masalah ngon tanyoe u rumoh han jeuet woe lé, tapeugah, meuta-eu muka han jeuet lé. Nyoe hati-hati, saudaraku sekalian.